Кыргыттар бэйэ аҥа кэлбиттэрэ. Биэс кыыс кэлэннэр бэйэ билсэн ынах ыан баһа дабыллаана буотун уларыйбыттар. Чекатын буолбуттар, олор бэйэлэрэ. Эһэ мин түөсэлэрим көмөлөстөхтөрө дии. Быһааран биэрбиттэрэ. Баһа сыта бэйэлэрэ көмөлөспөккөлөр баһа сыта бэйэлэрэ баһа. Хорох кыргыттар оту бэйэлэрэ төрүт уопуттаах кыргыттар бааллар эбит. Үс кыыс бааһынайбыт диэбиттэрэ. Ол ынах сүөһүнү көрө ырыттахтар эбит. Оттон маннык суону ыыталлара үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ тыа хаһаайыстыбата маннык эдэр ыччат олоро биһэҥэргэ айар ахсааннаах үлэлиир барыта пенсия тахыбыт дьон үлэлиир дьабыт. Ону маннык программаны ыыталлара мин биһириибин лично бэйэм. Бүгүҥҥүттэн дайаакаларбын хынньата ыыттым. Бүгүн киэһэттэн кыргыттар бэйэлэрэ ыыллар. Мин бэйэм баар буолабын иһин биир. Манна арааһынай аккаастыыр элбэх. Хайаан да бэйэм баар буоллахха табыллар. Бу курдук кыргыттарбыт сайылыкка иккис күннэрэ сарсыарда 6 чаастан сарсыардааҥы ыамтан саҕаланна. Кыргыттар бэлиэр аппаратынан ыырга үөрэнэн ынахтары киллэрэн таһааран ыанньыксыта суох ыырга үөрэннилэр. Итиэннэ бу күн кинилэр титииктэрин кырааскалыахтара уонна күн икки саҥарыгар ходуһаҕа тахсан бэриллибит сири мунньан, бугуллаан күрэстэһиэхтэрэ. Бу Таатта ыччатын Андрей Неустроев бигэ хампаанньатын краската. Сайыҥҥы ымырык куйааһы, кыһыҥҥы томороон тымныыны батын тулуйар, сыта суох уонна баара-суоҕа биир эрэ чаас булар эбит. Кытта бэлэмҥит дии? А? А, хадда баҕарар, баҕар эн бугуллуу-бугуллуу бар. Баҕар мунньа-мунньан бараҥын бугулла. Ол бэйэн тулун барыта. Фантазия. Кэм! Бэлэмҥит! Бардыбыт! Оттообутаҕым ыраатта. Оттон бүгүн үөрэнэр инибит. Сатыыр буолар инибит бу кэнниттэн. Бүтэһигин хаһан оттообуккун? Онтон тахса сыл буолла. Оскуолаҕа сылдьан. Ол кэнниттэн окко чугаһыы иликпин. Дьэ бу кэнниттэн оттуу быстар буллаҕым дьэ. Республиканы биир гына көстөн оттоон бараммын саамай отчуттары булуохтаах буллаҕым дьэ. Ити хайдах оҥороҕунуй бугулгут? Тэбээн-тэбээн баран маннык уураҕын, мунньаҕын онтон туруоран кэл. Хотулуу оҥоробун. Бугул оҥорор этин да нарата? Урут оҥорор хатыыр этим ээ. Конечно, убайдарбыттаар куһаҕан оҥорааччым. Ол эрэр оҥоротааччым диye курдук. Тэһигин үһүс да төрдүс да кылааска сылдьан оттообутум буолуо. Но дьонум оттуулларын көрөн иһин өйбөр хаалбыт. Маннык мунньан бараннар бугуллууллара да биһиэхэ. Тэ көрдөххө иһин хатыыллар быһыылаах дии. Тулар кыратык сүүрүү бөҕөтө буолаллар. Бэрэ. Мин атаак бэйэм бугуллаан көрөр иппин. Наар убайдарым хайдах тутталлар дьонум аҕам игин хайдах туттарын хаптарын көрөммүн эрэ маны төбөбөр эрэ баар билигин. Это примерно маннык гыналлар этэ. Киһи эттии хаанныы дууһалыы сынньанар. Маннык үлэлээ. Дьиэ кыһалҕатыттан ийэн тэйэҥҥин сүөһүрдээх. Дьонум миигин хаһан даҕаны окко дьаһайдыбатахтара. Ыал хаамай оҕотох мааны кыыстар этим. Ону тоҕо дэһдибаттар эбитэ буолла дии санаатым буһурдьаммын. Олох урушканы эрэ туппут буоламмын илиим олох уже хабыллан таҕыста. Аатар пиджакка иниэн аҕалбатахпын. Дискотекаҕа кэлбит киһи курдук кроссовканан кэлбиппин. Оннуттан олох бэринэр санаам ох до последнего Харбаан бугуллаан көрүөҕүм. Ходуһаҕа тахсыбатахтара ырааппыт бэлэмэ суох кыргыттарга балачча улахан биир гаас сир отун хомуйууну, ону ааһан өссө бугул туруоруутун чахчы ыараханнык ылыннылар. Кыргыттарбыт үксүлэрэ кэннинэн хааман мунньар дьон буолан биэрдилэр. Ол да буоллар тугу сатыылларынан окко харса суох түһүннүлэр. Кыргыттарбыт мунньубуттара бугуллаабыттара лоп курдук биир чаас буолла. Билигин биһиги кинилэргэ көмө быһыытынан биэс эр уоланы, уолаттары, эр дьону көмөҕө ыытабыт бугулга. Онон дьэ уолаттар баһаалыста кыргыттарбытын көрдүбүт, таллыбыт уонна ойдубут. Бириэмэ барда. Бугуллугут! Кыргыттар, эйиэхэ сюрприз! Көмөҕө уолаттар бардылар! Никиим ханна баарай? Сүү, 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 ханна мунайдаҕаны кыайан эрэбит! Кытаат! Надаҕаны оҥордун да кыайабыт кытаат дьало. Харбаан иһээччи уолу. А то по положению биир лээби гынар аны кыргыттар харбыыллар Кытаат! Таатта кыһа Нина кыйан иһэрин эрдэттэн көрөн дуу эбэтэр кини от үлэтигэр быдан сыстаҕаһын бэлиэтээн дуу тута үс эр бэрдэ киниэхэ көмөлөһө сүүрэллэр. Ол эрэн Чычымахтан төрүттээх Нина биир дойдулааҕа Гаврил Канаев сааһынан сабырыйан, эдэрдэри баһыйан, Нинаҕа бугулдьутунан кини буолар. Инньэ гынан Саха театрын артыыһа Роман Дорофеев Намтан сылдьар Настяҕа, онтон Стас Охотин Мэҥэ Хаҥаластан кэлбит Лизаҕа көмөлөһөллөр. Онтон икки эр бэрдэ Женялаах Афоня ыраахтан кэтии көрө сылдьан, тутан, Абыйтан төрүттээх Хаҥалас кыыһа Ньургуйаанаҕа сүүрэллэр. Ол эрэн аан бастакынан Женя сүүрэн тиийбитин көрөн, Афоня Чурапчыттан кэлбит Лияҕа көмөлөһөн хаалар. Олох үөрэн улааттым. Ол биир оҥордум бэйэм. Онно чэ, бастаан ник буолуотта кэнники бириэмэ красоталыам диэн маамын сахалыы дубутум. Ыстааһым олох бэйэм дьонум эрэрдэр буолан ол дьүкэ үүрдэ турда. Бары олох Нина дьүкэ үүрдүлэр ээ. Подмога биэрбиттэригэр. Чэ кытаат, чэйэн эрэбит. Үөһээччим опыттаах буолла. Мин харбыы сылдьан эрэ хайаан суоттаабытым, оттообутум 19 сыл анараа диэн. Көмөлөһөөччүҥ ким буоларын биллин доо? Биллим аһаа. Саха театрын актыыһа эбит. Кимий диэн көрдүм ээ. Бэйэм фермалаах элбэх киһим диэн. Хайда бүгүнү? Нам. Нам да. Нам здесь жить-то. Бу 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 мана хайгылы да. Ага. Так это. Отчуттар аттуу дьабыт. Үөрэн башаа хайбакка жуудуна. Ара кем хайсының ни баҕа киирэн эрэлте. Бары илги бутатла доҕор. Көбөтүн даҕаны ол. Хаддара гына сирбин кэлбит киһи ханаала хатыыда. Ата кэлиэм уже эттене. Дэмэҕэ бүттүрэ шей бэҕэ. Хайа пуня кыайа кудуккут-та? А, кыайа кудукпут. Мунньааччы хайдаҕый? Мунньааччы үчүгэй, аккуратнай. Бута. Ох, диэликпин. Көмөлөһөччү баар буоллаҕына сытына аны. Чугаһаппыккын. Маны кытта кэпсэттин диэликпит да. Суох, ыраах бааһыдьыт. Куттанан чугаһаабат ини. Анньаан Биһи оттон онно кырызы улан уран иһэбит диэн. Оттон сразу улан уран иһэбит биһи ону гыммаппыт ээ. Биһиги тыал түстэҕин деген хам да уһуктаах эҥин диэн баран хайыы. Разу уурар эбит оллар кыайа эбит диэмин мэм бэлиэтии көрбүтүм аха. Онно сиҥэ олох бүттэхэ бүттэхэн кэлбит. Көбөкүт түшү баа киспатта. Олох Афоняттан бүттээн кэллин дуо? Ой, кады. Хойуу баҕайы иһиллиилэ. Еще хаалын Быһа холоон балтараа чааһынан Нина уонна Гаврил Канаев аан бастакынан бэриллибит сир отун хомуйан кыайыылааҕынан таҕыстылар. Кинилэр 11 киһи мыыммат бугулун туруордулар. Чычымах буоллаан бе. Чычымахха төрөөбүтүм оттулаатаммын бу буну чокка хагабын олох үйдаам. Чычымахта чычымахка көтөр Балтым кэриэтэ буолла. Отонно кыыһы ыраахтан көрдөххө олох кини үөрүйэҕэ. Бу кыыс туттара хаптара эддэттэн биллэр этэ. Бэйэм батын кыргыттартан уратылаах оҕус этэ. Наабыктааҕа үөрэнэ барда биллэр этэ. Үлэҕэ хамнаска. Ону мин тоҕо талбытым диэн ол чычымах буоламмын аны талбытым. Ити уолаттар ото быдьаатаабыттара, конечно. Ол мин ол там хаастаах бэйэм землячкаба барамын диэн уотага эрдэ эппитим. Эйатын кыргыттарга барын диэн. Бастаан утаа ити туох диэн этим балыһанньаҕынан ылан баран били көмөлөһөөччүлэри хохтутуттан бастаан толлубуппут. Онтон чэ бээ хайдаа эрэ сыыйа аргы айдык оҥорор инибит диэн кыргыттар биирбит түһэнэн кэбистибит. Ону субулуу сылдьан бастаан хайаабытым кылгас-кылгас субулу-субулуун бугул туруоран испитим оттон хайдаа эрэ оннук табыллыы уохту диэммин биир субуунан барбытым. Бастаабыт Ниналаах Гаврилтан баара-суоҕа икки мүнүүтэнэн хаалан, Мэҥэ Хаҥалас кыыһа Лиза уонна Стас Охотин иккистээтилэр. Оттон Хаҥаластан кэлбит Ньургуйаана уонна Чөркөөх ыччата Женя Гаюкин бу уустук күрэстэһиигэ үһүс миэстэ буоллулар. Ким даҕаны ытаан-хоҥоон, олорунан биспэтэҕиттэн биһиги наһаа үөрдүбүт, бэриллибит сорудаҕы бары биэс сыанаҕа толорбуккутунан эҕэрдэлиибит! Маладьыастар! Айылҕаҕа, окко, сынньалаҥҥа илдьэ сылдьарга табыгастаах Көмүлүөк компания айан чочуйан таһаарбыт Көмүс күһүн диэн бастыҥ иһитэ. Кыргыттар үтүө киэһэни. Киэһээҥҥи аҕылыккытыгар Күүстээх үлэ тотоойу иҥэмтиэлээх аһы эрэйэр. Онон Чөркөөх ыччаттара бултаан-алтаан кэһии гынан ыыппыт кустара бу күн кыргыттарга күүс, сэниэ киллэриэҕэ. Э, маны эмиэ устабыт. Тоҕо устаҕыт? Устуман да. Устуман. Бэҕэ атын кыргыттар бүгүн аттар уже кэлбиттэр. Оҕолор сүрдээх үрэхтээх үчүгэй баайалар эбит. Сыһыама хоос курдуктар үчүгэй дебатах да курдук буолаллар. Аны те бу торбостор хорохто хайын төрөөбүттэрэ иннигэн хорохто үүт иһэллэр. Хорохто бу бөлөнөх сиэтэбин бурдуктааммын. Инньэ оҕолорго олох быростаана туохтуун үчүгэй эрэ баҕарабын олох кыайдынар. Ким кыайбыт оттон Бары даҕаны син сыһыамах баҕайы эбиттэр. Урукку өттүнэн олох маны торбос иин диэн аһаппатахтар бааллар эбит. Хайылка диэбэтэх кыргыттар эмиэ баарбыт дииллэр. Ол гынан олох ас сөбүлээбиттэр. Инньэ оттон туох диэхпин үчүгэй эрэ баҕарар буоллаам дии оҕолорго кыайдынар. Наһаа үчүгэй проегы тэрийбиккит. Аны бу биһи фермабытын букатын биһи үөрэбит. Үөрэр буолар хыннатаҕыт. Аны билим бу оҕолорго туттарамматтар барар буоллаам дии хыннан аҕайах хонукка онтукобуттан мин үөрэбин. Биһиэхэ манна өрөбүлэ иһин суох дьоҥҥо үчүгэй үрдээх. Киэһээҥҥи ыамҥа ынах ыыр аппараты үлэлэтэр насос дизелэ алдьанан улахан күчүмэҕэй үөскүүр. Ферма кыргыттара ынахтарын үүнэн ыан өссө биир уустук тургутууну ааһаллар. Вакууммут выключатель автоматтыы турар. Холбуу турабын автоматтыы турар. Иннинэ двойканы кайын үлэлэппэ. Сахалара замыкание туга баар было замыкание. Уна автоматы было. Уна хотя мен автоматы. Э, бу не еще бачу люди будай. Автоматтаға. Уни бүгүн хайаты. Уябытым наһаа өр буолуо. Аны тренер биир эмиэ икки тохтаах хайаҕастаах. Атын сиринэн тыга сылдьар. Маннык гыннахпына атын сиринэн тыгам биһэн. Ол иһин биирдии-биирдии аргаайдык ынаҕым надоел буолла буола. Биир ынаҕыйан бараммын торбос аата баран кэлбитим. Онтон кэлэммин бу уже икки сынахпар олоробун. Биир ынаҕым Иэппэккэ таҕыста. Биирим бу хастаах уоннаах биэдэрэни тобус толору иэттэ. Аппараакка үөрэнэ хаалбыт сүөһүлэр өссө бу үрдээҕин иэтэллэр эбит. Бу кытаанах оҕус. Сорохтор сымнаҕастар бааллар, сорохтор ынырык кытаанахтар. Антон ити окко сыһым диэн наһаа аһары. Бэйэм по-своему оҥорор буолаам дии. Но дьоннор барытын оҥоро-оҥоро баран иһэллэр, били бириэмэҕэ иин диэбит. Мин эми түргэнник хайыам иин дии санаабытым биир били качество тэрийэн кыһанар буоламмын бытаамматык. Антон көмө кэлбитигэр түргэттээбитим конечно. Объясняйдаабыттарын кэнниттэн уже чэпчээбитэ диэкут. Бастааҥҥыттан оннук оҥорбутум это буолар шөбөөбүт. А так ылыйдым аха, ыныртыы ылыйбытым баарын. Отон ынах ыргын ыратаҕын да? Мына ыабатаҕым да ыраатта. Мунна күүһүм уҕараабы курдук. Илим күүһэ. Урут чэпчэки курдук этэ анаабар. Так. Элбэхтэ дьарыктанахха үчүгэй буолара буолуо диҥэ. Бүгүн оттон бары саамай ыарахан туохпут түгэммит ити оттооһуҥҥа этэ. Бугулбутун хатан турарбатахпыт. Ол онно бары даҕаны кэнники көрсөн баран кэпсэттэхпитчэ. Онно бу вообще олорунан кэбиһиэхпитин баарбыппыт дииллэр. Ньиэрбиндиэхпин баарбытым иин диэн. Мин эмиэ атырдьахпын мин турбутум онтон атырдьахпын быраҕан бараммын ити туруора хатаабыт бугулум кэннигэр олорунан кэбиһээринтим. Онно аҕыйах мүнүүтэ олоруохтаах этэ оннук. Это уоскуйуохпар дылы. Онтон эмиэ даҕаны хааман иһэн тохтообутум. Тоҕо инник бэринэн кэбиһиэхтээхпиний диэн. Сыалай улуус тугун хайыы сылдьар буолан соҕотох буллаам дьэ улуустан. Оннук гыннахпына сүрүбэччи диэммин. Хаатар мин бастакы иин оннук паникалых тоҕо мин паникалыахпыный миигиттэн өссө эдэрдэр бааллар буллаа дьэ. Онно мин инник куһаҕан холобуру көрдөрөммүн бу кыттааччылары настройдарын ыһан кэбиһиэм диэммин хайаабытым, тохтообутум. Отто кыргыттар бары бэйэлэрэ хаһаайыстыбаннай баҕайылар эбит. Олох тугу да көрөн турбаттар араас түсүһэн иһэллэр. Иһит хууйута буоллун, ас астааһына буоллун бэйэлэрэ көрө сылдьаннар оҥоро сылдьаллар. Маарын оттон эмиэ уочараттаһан хууммуппут, онно ол ким арый да холулаах диэбит курдук үлэбитин үллэстэн оннук үлэлиир сылдьабыт. Ынах ыһына сэһин алты чааска турааһына сэһин нормально алты чааска йын турааччыбын дьиэбэр. Бүгүн онтон оту тоҕо наһаа ырҕабыппытым диэн күрэхтэһии буолан түргэн биле олох түргэн түргэнник булаа дьэ. Арыйча күрэхтэһиитэ оһох спокойно били күнүнээн баран эбиэттээн иҥиннээн оттооппут буоллар үчүгэй инник хылайааһын иин суох буолуо дии саныыбын. Дьаҕай ыарахан үлэ буллаа дьэ от үлэтэ дьэ. Ол онно кыайыылаах тахсыбыппыттан наһаа көрбүтүм. Очоҕуна үөрүү. Арай көрд аха арай көрдөхпүнэ хотторон иһэр курдук иинэтим. Онто ити сүүрэн кэлбиттэригэр просто ох наһаа үчүгэй буола түспүтэ. Все самое лучшее начинается с Гермес Тур. Путешествуйте с нами. Телефон в Якутске 402 323 402 702.